guys, ini ada ayam ngorok karena matanya berair. Nah itu ngelembung kiri kanan guys. Ini nanti caranya simple dengan menggunakan bulu iris ini. Oke, ini dimasukkan. Didinya yang nggak pas. Nah itu masuk guys. Nah ya itu udah masuk ya. Nanti kita tarik perlahan. Tengok nih, dia agak sedikit seperti air liur. Itu yang menyebabkan biasanya ayam tuh ngorok. Guys, bisa ditengok udah agak mendingan kan. Oke.